Hacemos mención de los ruidos cardíacos puesto a que el médico tiene que conocer e interpretar estos, recordando que pueden existir ruidos cardíacos de naturaleza patológica que pueden ocasionar, que pueden prevenir la aparición de algunas enfermedades precoces, situadas a este nivel. Tenemos 4 ruidos cardíacos. El primer y el segundo ruido cardíaco que van a tener naturaleza fisiológica puesto a que se producen por el cierre de las válvulas. El primer ruido cardíaco se produce por el cierre de las válvulas tricúspide y bicúspide. El segundo ruido cardíaco se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas, la pulmonar y la aórtica. Tenemos un tercer ruido cardíaco que se va a ocasionar por el llenado brusco del ventrículo. Esto por lo general no es patológico. Y tenemos finalmente un cuarto ruido cardíaco. Dicho ruido se va a expresar siempre en situaciones patológicas. Este cuarto ruido se produce por una vibración auricular y por la poca distensibilidad que puede existir en el ventrículo. Tenemos entonces al estetoscopio como un instrumento acústico utilizado en medicina para poder percibir los sonidos que se van a emitir a nivel de la caja torácica. Dichos sonidos pueden provenir desde el corazón o desde los pulmones. También se va a utilizar para poder explorar partes del abdomen para detectar algunos sonidos característicos de este. Las partes del estetoscopio son las olivas, que son auriculares que el doctor se coloca en los oídos y estas pueden estar hechas de goma o de plástico. Tenemos un arco metálico, que es un arco que va a enlazar a las olivas con el resto del tubo. Esto se elabora en metal y se diseñó para que el médico lo coloque sobre su hombro sin causar molestias. Tenemos un tubo que está hecho de material que es el polvinilo y mide de 30 a 40 centímetros. Las paredes del tubo están hechas para evitar que el ruido se mezcle con otros sonidos. Tenemos a la campana, que es la parte que se coloca sobre la persona a examinar, transmite los sonidos cardíacos y vasculares y tiene la forma cóncava fabricada que es de material metálico. Tenemos después a la membrana, que con ella se pueden percibir, se pueden sentir los sonidos que son un tanto más finos y delicados, que estos van a estar a nivel de los intestinos y los pulmones. Se ubica en la cara atrás de la campana y es de mayor tamaño. Para poder identificar los diferentes sonidos que se van a presenciar en los diferentes focos de auscultación, utilizamos nuestro estetoscopio. Primer foco de auscultación, el foco aórtico. El foco aórtico se va a ubicar entre la segunda y la tercera costilla a nivel del segundo espacio intercostal, a nivel de la línea paresternal derecha. Nuestro siguiente foco de auscultación vendría a ser el foco pulmonar. El foco pulmonar se va a ubicar a nivel paresternal izquierdo, también entre la segunda y tercera costilla, en el segundo espacio intercostal. En aquí podemos ubicar a la arteria pulmonar. El siguiente foco de auscultación vendría a ser el foco de auscultación tricuspidio. Este se va a ubicar lateral izquierdo hacia la apófisis xifoides a nivel de la línea paresternal izquierda. Nuestro siguiente foco de auscultación vendría a ser el foco de auscultación mitral. Este se va a ubicar a nivel de la línea media clavicular izquierda entre la quinta y la sexta costilla
en el quinto espacio intercostal. Aquí podemos presenciar el choque del ventrículo izquierdo contra la pared costal. Muchas gracias por su atención.